الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ra terinkandanon cusu kuni, o di xanta, o di mama, o di jura. O da xeeri ɲaga Alla yi, o di su kafumantonda, a do kisiyen do tangayen do sutura, a do baraken do horoman do deje duna a do laxara. Lenki tenenge annabi ŋaxe ɲeru, hijiriya nga 1440 a do sino hilli. A ga gemu le 23 novembre xason 23, 2020. O ga taxu 20 ke si o jabinden kamma xo lada moxo. Na Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, silami su ga ŋiɲen ŋure furuku arna hinniyana saxe no nida. Yallo sirugani siruni fane ga fe, silami su do watten ga sikki, ma daga saxa, ma daga taxunu. Alla gana saha ɲaŋa dana saga jamandi, silami su do hamme ga sikki, a daga gilli, a daga taxunu, a ga da sugura. Ya Rabbana, Alla gana hajunun jara, na hamminun jara, na wattun jara, na tammonun tuga, na gunnen tenkundi, na kanun tenkundi ti Alla horomanda barake. Kallen ga na kiɲo yelle, Alla ga dane wondo da, ti Alla yimme honnan ciraxunda kallan kaxunga. O billa garno ke siyonun jabinden di. Ken ko taw ga da axi kebe ga da saharen ko nanti sere be ga na yaxaru filli wammaxa. A ga na yaxarin banen banŋe, a ra wa gollini, a ga na ɲi banen banŋe, a ra nta ɲaxu dabarini. O ti, a ti xo a do yaxarin banen ɲirame, a do ken nan daga katta yaxarin banen konpen ŋa, Alla baraken do Alla horomandi, sala lintay, wala lintay, insha Allah. A wi me kitta, ŋa ta ga da message, ay me ga da fatawa kittarinka, a ta ɲaŋi da xo nene ke sawe honne. Bo yaxare kebe, yigo ke ga ra wa yaxun dabarini yaxare kebe banŋe, a do ken ɲa iramen nan daga na yaxare kebe banŋe, a ra ga nta yaxu dabarini. Iyo, ken moxo ga ɲa ta, o hukuntini korte ɲani. Bo watte ga nani, yigo ken xawa an kori goliɲaŋa karon pilli suwa. Xa kara bane ŋa na goliɲa, kara bane banŋe, a ga na yaxarin bane banŋe, a na ɲa xo yaxaru filli ga me kamma. An ga tu korte ɲani kele barne, a xoron maxa ɲa xoron cabari. O tanda korte ni kafira xo ɲayi. Nanta harami bane he, nanti junubu ŋayi bane he. A na sere ɲa bakka dinan di lew do teyi ŋaxu, an na xo sabugu silamaxu noxonde pew. Naam, yaxare kebe ga ke yigo maxa, yaxaru hilli a na maxa, yaxarin banen banŋe a ra wa yaxunda, banen ŋa nan kota ŋa a ra nta yaxuda, a ga ra wa yaxunŋa yaxare kebe banŋe de. A na ken ɲiramen mulli ŋutu a da n daga, a na toxo yaxarin bane kebe banŋe a ra ga nta yaxunda ŋa ni ken banŋe, a na yirame ke toxono. Alla baraken do Alla horoman noxondi, sala lintayi, tala lintayi, a wi me kitta. Nga hillandi be konno fatawonun jabinen ga tusuru, ke fatawa danginto ga da axi yaxare kebe ke siwon jabi nanti sere xulle ɲaniya. Fummun num bogu do i wi jaji keyi, i di gi Alla ga na ɲa, o i ga daga na finandi, i da tenko bo i ga susaniya. A ga kenteni xesalinte ɲayi. Xa i da dabari do hiney kubeni gi giya ke, a na kuɲa bogayi, i giya ke na toxo normal ŋa, xo a ga ɲi moxo be xuraye ke. O tanda basuntayi, bo ken na xo jarandeya. A bo a ken moxon ni xuraye ɲayi, ken na xo jarandeya. O tanda pakille mendey. Sere gabe da message ŋaroy nanti, a ho sire, an daga dogotoro ŋari. Parce que xeysali kete kena problème gabe ga da problème n kiɲa yaxari gabe, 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 gabe fatenŋa. A na fateɲa raga na, raga na bonondi. Kundan kenni ga me do sahaban xawa de. Parce que an ga ni yugunu wala Alla nta ɲaxen pakkili. Faten cu bono, gijimmen cu bono, ma ga raga na ɲa fusa, fusa, fusa manga. Ken jabu ke, idan ke digame sabu da ŋani. Nga tanda te kebe fondey foway a wara. Ba wana ho torno an ca hakeya. Kiɲe duga torno ŋa na koyeya, a ra wa ɲeni, i ra wa keremu kinna ŋa ne keremu be xesalinte heti, an vijaji ke ga be gani a na sagi moxondi. A suwalu li awwalu ke siwo hana be ga yere, i kina fati sino naxati i rigi, i ke hay Afrique yera, i te innendi remmu ŋa Faranji, sino naxati i rigi. Lemmun xa i maxa yeren kunne, hari koporo bane. I kuma wari xeyandi de. Nabure su gani a gaboyen da roxoye. A ni tey ne ke a maxa dono Faranji a di remmu. Na doroxoto na kalima ko yaxarunda. Aljawabu na tandangani jaaben rahimahullah. Alla ga na hinne xa kiina ke ti Alla hinne yuruwante, a do silaami hurencu lew, na tanda hillandi, o tampi ke digame konne ŋa ko axiya xara. O tampi ke digame konne ŋa de. O ga da gongo be ɲa ke digame, nanti seren kanu xen na bure ɲigande, a ga benni buru, koni seren maxa ɲa, ke hurere ga karana ndaga, ni yaqundire mun toxan pa, nan ken toxi halle, an dalle mun nante yinne, ware kani ɲani mene banten tay, bayen tay, o dagana, xen na bure masibon xone ɲani, seren nan xawan nan pakilen toxay wataniya. Nga hillandi be konnan na xen na bure, a ga banga be, sere be nu ga nga ba xen na bure ɲigana, a ga banga be, sere be nu a xinga kalla ga lembu cunnun toxi maxa, yeren kunne, mbayro Afrique yeren kunne ane. A ke ɲani kagumen ŋa, a xoxonen fati, ma gida fati, are mumma xoro. Alla ga ma ke kagume de ma hankanne ŋa kanna, a do malaikanu kun maxa daga me wari. Wa sani, soro hillandu be nu xen na bure ɲige ŋa newi maxa, be nu ga gole ŋa bannan ŋure. Amma de ga tini bannan ga na juntan fati, ga tini xa maxa fati en ko a gole ŋa nonda. Yo, kun xa ga ni kitte, keta ke hoho tini, i ni junta ɲa haga, laxara kota sagene ya de. Bo an ken dana xani, golle ke a nan xasuntuga, bannan ŋure taxano, bannan ŋuri ɲaŋano. Haga banga be bannan ga na fati, takkanta ga na juntan fati, asdan noxondi, Alla ga ma xi maxantan lemmonde, mayna kantan karna wa thalitha. Sere sikkandi be nu ga ŋewo xen na bure ɲigana, Europe kan ɲaxarun do Afrique, downtown kan ɲaxaru. Bo xa hay dono. An de ni ke hayren kunne, an kina ma hayren kunne, an de ne mpa yere, a di re mu, xalisi be ga rini, a ri na ɲa boîte lettre noxon, xalisi mpakke be ga ni, an ɲa natu, an ga na ti homari, kolla wacini an ga arna hori, an ga na ti hori, me an ga na bara kinni, kolla kappa nga forcé na bagay nanti xara bagando na xe par la force, an de ni ke hayren kunne, a ra nta dagana, a re mulla nta dagana, xa Alla wi kammundi jalla wa ala. Xey maxantan na bure, Masha Allah, wala quwwata illa billah. Benu ga nga bayi gana gadi, yaxaru benu sorongi yutu capital nu kuwa. A nan paji na yaxarin pana filla, kuncu hamma ga burusu ɲari bolonge noxoni. A ga daga tigi ke école lemme be di capital nga. Awa xanne cumu, awa luwandu. Alla ga maxa dema kena kantanga, nanti Alla ga ma dema. Bawo a ga na yiga, a ga ma yiga. Alla da ya dema a kisi yangonga, a kisi bakatinga. A ga na yiga xumbana na daga hicca hankanne nga warabiya. So, wa khamisa, soro kargandinu benu ga nga ba xen na bulaga na yiga. Yaxaren xaranŋunde. Yaxare be ga na ɲi a xaranŋunde ni kine maxara. Malla ga na ken ɲi go xa dema de. Wa sadisa. Soro tumundi benu ga nga ba, kallana naburu ɲi gana, an ga na nanun xaliha soronga. An ga na nanun xaliha soronga, nuxu latenga. A ɲa fullu ɲa ke ta ba, a ɲa me sonin ko ba. An na mugu an ga na xalihiya dingira bi an bane an da gi dengeno. Sakkanta ga na ɲi an ga hamana nonga. Alla ga mande ma kalle ga na ɲa kun xa ngore mu may taxuna de. Kun yogonu kun kundu hari, hari kalle mbi lagarni wa kamana ntaxa bi tan. Xey maxantan na bure, benu ga nga bana yiga, modinu benu ga na daga xeyen taxandi ga duran pakke konno, soro kuda, nanto ku takke miliyo su ke hakke, kunna ke nga digan kitabe. Ken ta kitabe di? No, alli xe, tongu ɲani ke, masha Allah, wala quwwata illa billah. An ga na xeyen taxandi, i na fo kidanŋa duwanpo, bo an ŋiran taligo ɲa kamma, an dan pajunu ɲa wara, i na fo kidanŋa i su ga duŋe, basu suntay, xa na kuti kamma xo xobe ɲagani, ken moxo ma ɲa. Wa su'alu thani, ke ziwo hillandi ɲa ha yere, innahu fi Faransa ma'a zawjatihi. I di kagu ɲaxaren na Faransa, lemmu tumi wi danaxa. Lembane yogo anda betti sin nabari, mi doxayya ba, yiren carante, aw yunga sin o ɲeri. I doxayya, xu si tambugu du maxa ni dampu, i meremme. I xu sa katu, ko na sampa honi dana jikkundi. Maxa lemine ŋarati me, awa, saxenti bismillahir rahmanir rahim. An ga kahinde sutu, an ga digambure sutu, a ga konni, ite konni maxa ɲa sabari. Kuno sure muɲe. I ga na hi dabara gan taxaw, on xawani marani jikkundi, i ke giri daga salli. Kahinde, bajinde, loxonde, i bogu i da ken noxodi a da police nun telefo, ŋana mu kayiti police nu ko a toxonni, du siti wandi hidi. Police nun ŋari, a ti police nu kuda ŋani i di katuwa, i di remme ɲa katu, i di ke me katu. Police ti kuma, i ma kasundi batte wari. Bo ta ti ken cuhe, i mara haga toxo kake i me ani lew, a ti police ti, o kuran tabaga ni, mangana le, mangana ma ta sanna minna girde, mangana kompogu mun giri, walla mangana dirigison xoren giri yama. A ti i ga da golliran, i ga golliran noxo ŋa police di giri, commissariat di giri, nanti haju ŋiya. I daga ɲimiya, awa, masha Allah, la quwwata illa, i diro garda winga kota timmande. Allahu akbar. Yo, i ti ke ta, awa, i ke ke la xara kahi ti n cahida, i na kompe ke toxa maxa ti, non, non, wala Allah ga ta, an ta ɲaana ke moxo xadi. Ke yaxari mbane, i da sino 11 a ɲa kasonŋa, sine yogo a ya ga di sabunonŋa. Hari bi, i gelli ken cine, i ti ke ta ki xo, golle ke ken nan kempe, i na kompe ŋara maxa, ta ti ayi, an da wari, i di ki xadi hagada ke xa saxi kamma al jawab, wona tandangani axi ke jaabi, in kana al amru kama dhakarta. An ga ra ko moxo be ga na kundu ɲa ga na ni a ga passe kundu a ga exactement, ho hon tamma xa ga nta nan cabari an nan tuge Allah kamma. Wona duwanda, aramna sabari ye ka hammaxa. A ho sire, an na kompe ke toxa maxa, an ga na katada. An na maxa daga nduro problème di. An kati ke yi bone, a katanga bone. Walla, an na maxa da kara hammi no kam. Yaxare be ga ku dabari nanga. Est-ce que tiga wuce wa kitene ke ɲaxare maxa? Hammi ɲa hayno kun. Wa thalitha, wa thaniyan, nga hillandi be konno. Hinu benu ga nde mana kire ga nana ne woni. Bo, ke xote ɲa, ha? Ke xote ɲa ni, ɲa ndan pasi ndan liti. Faransi noxondi, Espagne noxonga, walla Escandinavia. Ye, ɲa ndan pasi ndan liti. Nkena ko sabo kompe ke na toxa maxa. Na daga, Allahu akbar, mputta ɲaxe. Nci yanni, ngada xasuntugalo be na de a gabe ni buru. Nga maxa he, a ɲi kalla kare yen kunne, har Dakar on daga he, ma ga na toyi, walla ga na daga ɲaxali, ma kundu ɲa he. Kundu ɲa ni mine. Kusan kollon xoro, mokole, mokole, kompe ntoxa maxa, a na daga lemina mbuccini ninne be ga linga da, a na rondi kompe ke di. Lemmu be ga di saranda, i na tallanti walla ma koye su tabane. Butumbi maxente ke yi de, a ra wa ɲini tonŋu ɲa ha maxa yimme. Butumbi maxente ke yi de, lemunu ku location cu hay to xaya maxa. Butumbi maxente ke yi, i na kompe ke tuba do ŋutta da. Butumbi maxente ke yi, mani xangara wunta kesu, i na yille, lemunu ku, i na yille tuga do, bakkanken tuga do, li na keni lemunu ku yi, par la force, a nta hoho bakari. A ga xa na jamane ŋara yimme. An ga tu ke muɲi yen xoteni. Mona saharu ɲa kina comprimé no wara pikir nu, i nan dema ke muɲini, pikiri hana be gi maxa ngan xawana ke muɲi, i go soɲa kenga dan xollon ta ga ɲimeni Europe no xon walla downtown. Pikiri hana be go maxa an na tu, an ke yaxare ga da kahinde su konanda. A ga ra golle su ɲaŋa ŋa, kudu an nan katu golle ke muɲini a toxe mu, an na tu nanti yaxare ke man ka Faransi an dan ka. Yaxare ke ma lo kaso ŋa, Faransi an nan lo kaso. Yaxare ke ma golli buye da bara ŋa, Faransi ni, my friend. O ga na i kara ke ra wa an do Allah na ga, billahi alayk. O ga na ni kara, alle men ga na ndambu, an ga na katu, a man jagu tini xeti. Donc, an ga na ke ra ɲin kollan ŋa ta, maxa ndu kari butumbi xafu ŋa, ɲaxe ŋa ra keberin ke, ɲaxe ŋa ra toro be saxin kamma, a ɲaxen be de. Faransi yen. Matu man nafa. Awa, thaniyan, hi hillandi be, masha Allah, la quwwata illa billahi. A gande mana, awa muɲini ke xibare noxondi. An na tu nanti golle ke ma ɲa Allah halle de. Allah ga dunge ke golle ɲa, awa ɲi nan xeeri ɲa hay ke. Wa thalithan, hi sikkandi be gande mana muɲini, sere be yaxe ŋa na toro, na bagandi kompe, nan ciga ŋa nan ka, nan ɲigun ka, an na tu nan tambane he ke de. Sere be yaxe ŋa na bagandi kompe ndi Europe noxo, abiyo peut-être sabena. Non, koseri. Koseri Allah yi wutu. E di France nu kumpe. Benu ga sakka foye. Benu, yogonu hagada misile ɲi mere ga na dagandi. A na ni Allah da hede. Yaxari ɲa nda xollon ta ga yimme. Donc, kibare ɲa na keta an bane hedi, jama ɲani. Nda simma, ke muɲi yenne ni honne. I go be yaxe ŋa da xollon ta ga yimme ndu Europe noxondi. Abiyo be, na maxa ti bato, na maxa gare ko. Abiyo be ga na ɲi wutu. Ma koseri de hari ken ga na ro a ho dinga ke ay. Étage mage. Donc, an bane, warabiyan, hina ga tandi be gande mana muɲini ke xibare yo honne, astaghfirullah hin konne nga bondi. Annabi ɲimme ɲabi astaghfirullah hin konne, sere su ga na lajimi an ga ro kota suri an bakkadi wa khamisa. Sabu karagandi be gande mana, an dan ke toxe muɲini, an na to an dan ke buttumbi be kundo an ga di ken basangun ta watten. Soro ɲa fay ke maxa kanseri ngiya. An nan ti kunda ŋa ni ti kanseri ke saha, an ta xa opéré ne, a yaxe nda bagandi kompendi, billahi ke ɲa mbasa da ke. Soro ɲa hay kundu, korona wate ɲa hay, wakkalle ndo berena. Soro ɲa hari hay koma ɲa yi, an ga tu an ke ŋa na wo kun kana, kuntini an coyiniya. Wa thalitha, hi tumundi be gande mana muɲini ke xibare, la tadri mada ya'ti bihi Allahu ghada. An ta tu xumbane do hoho ga arini. Allah ga hoho ɲana xumbane an ta tu. On ta Allah tan gana ti xeeri siren. Wa sabi'a, hiɲerundi be ga ndemana ke toxen muɲini, a ɲaxen na maga ni konpe, na loxo nan ka, duwanŋen do sadaxinden ga bonde. Wa samina, hi segundi be ga ndemana muɲi Yalla ga na ka hankitte maxa, urun calle na ka hankitte maxa. Wa tasi'a, hi kabundi be ga ndemana muɲini ke xibare honne, na kallen simmayen ga bonde. Wa ashira, hi tammundi be ga ndemana, Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Muɲini ke xibare kamma. An na tu nan di yaxare ke a katu ke da ga Europe wa, a ga na yere randana. Wa tamburo bana ni ngani kandiya, an junu bunu mburu xene de. Gelli gelli ke yaxare an kollon ta ga ɲimme ni kota, an ga da haqqe be ɲa kaso, an ga da butumbi suwari, junubu an buru xene. Wa suwalu salisu. Ke su wasi kandi ɲa ha yere, a yaxare go a ti meren carante ɲandi xoni de. Yire mendi yogo ɲi nan kiɲe degerey, i ma ɲa, i badama de mi ke kemme walla, yaxare ɲimme noxodu lemme nga xono nan kiɲe keraxey. A sarey maxa Europe wa, i daga de ŋe kara, sino kabinan xarano nan duguta nan li, i talli honne xara, i jamanen xa xannen ŋa Europe, awa, a tinti mukuinti walla. Hari gana kuweri ɲa kinay, an ta dungene, i kitten di kitten nan ŋemuta. I ga na ro noxu be, a na bogunu. I da sere suru ɲambay, haben di ga may. Xo i badamare ni keke ngemme walla. Awa, Soninko ma dangati mbadama ke wari, an ta xo an paban ga ɲa. Duna hay kundu wal. Yo, ngemme gara mu kota be nan di, sere ɲimme ma sarante lawa ballanga. Geti ngema, geti ngema jonga kendi ga me garandini ya. Soronga tinda ayi, moru jagana maxa jo a wadi. Kemme ɲa hay ke de. O du an ganda Alla gana lemme ke koppa kattanga na bugu seytane ma, na bosi baka seytane ma. Na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, Alla gana kanda katta sawaban killenga. Wa su'alu rabi'u. Ke su na tandi ɲa ha yere, a ti mata ga jamane be me. Kambe mo ɲi min ya jumulle. Masha Allah, la quwwata illa billah. I ga jamane be jagundira ɲani ken jamane, mati koduwara bantatu. I gida ga jagundi no ko be saxandi. A di dingira ke kini ke, i ken jagundino. Allah fahamu ba? I ke wa jagundini i gida palasinga saxandi. Allah ko saɲa saxa ke bi. Saxanga bi keta, i ti sere su palasi ga ɲa maxa nan toxon caha. Kudo i na palasinun kiniya saxa kurumbondi. Be su di toxon kini, i xa di toxon kiniya, i da palasi kiniya, i da taga, na dabar nan dugu tay, i wa jagundina di, i gida ke ma hoho koni hari kota bane, ama ko nanti, i ya palasi nen xoxone, i ya palasi nan ke palasi kurumbayi de, ama ko. I toxo jagundina di fayda mi gida ke ga fatini. A fati halle keta, sikka ɲa hagariya. Palasi kena ya palasi ba, mi ke ya palasi ni aljawab. O na ti an da ŋa ni jaabe, rahimallahu akhaka bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mautana. Alla ga na hinne an gida ke ti, Alla hinne yurwante, a do silami hurencu lewwa saniya. Nga hillandi be konno, an ga ti gidari palasin kinanga, ke kininde. A ga na gara kinanga, kuye ɲa ga na gara kinanga. Digamen ta yere, an ɲa honi, ke bera kurumbay. Amma famuwa. Gilla ga na ni an ga tunanta ma kinanga. A ra kinanga xo nan golla di kati hajinga kinenay. Kemiri mustekin baga da ŋutu minna i ga ti hohoni toxon caha. An ɲa ke ɲa toxon kinne. Parce que a ya honi place xase ke. Amma ga wan toxo ke denge. Xa keta ga kura ga ma hoho ko. A ho sire, an no xemaxantalle mo na me faamu, a re munda yakku. Nanti ke moxo, ke moxo wuri da xa naxa de. Ke moxo wuri da xa faba naxa de. Sasa, masha Allah, wala quwwata illa billah. I ga bera ke haqqe ɲa, bera ke qiman jonko ɲa kinnanga. Bera na ɲa ŋi xallenga. An na toxo da, na jagunde, ga ɲa na luwaye ɲa i pare. Aha, i su ga na gemu na loxo an nan toxo di kati ga kiɲenay, a su moxo bane kotti. Xa normalement, parce que an gida bera xase ke, an da ke bera xase sara. Ay mena hayke. A ga na ɲi an ga maxa jagundi, an gida bera ke, an gida bera xase ke, an ga maxa jagunda di. Alla wan toxo kinniya, an xara ganta. Wa su'alu li khamisa, tirindi karagandi ɲa hayere, i kina kota ye go anita, i da taxunte, a ti dangani, i dan xannen kinan. Hoho kamma heti. Awa, i tinu ware. Kamati mugu kake di, i wa kake no xontu. Masha Allah, la quwwata illa billah. Sorondi ga mina, walhamdulillah, mi ga me fahamu. Ken palle kota ye go xadi, ken na ɲi kallen ke ɲa geta. A ti yan pi maxa. I ti harangama katuruni banŋe, basu suntadi. Basu a ti ayi ken ɲimme heyda ŋara ke da yampa ma heyda ŋara. I ti marhabe. A ga da ko kota be i da detti ke saha. Ken noxo li a fati. Ba da ko watti xoten noxo ɲani ken bire kallela. A ga ti di wara kota be i da detti ke saha. A maxa wuti ken palle a fati. I ga daga sahande ke hayi, i da ɲi xasun cikki manke bito 15. An ga tu idda ma timme. Kay kina ko non ti, i maxa taxu idday. Bo i kina de mi walla ta hillo, ke hay ta sikkandin. Xa, i ke xoni ken da iddan dabari, i da iddan dabari i kampendi. I ga kanu, a ga na iddan ge maxa daga junubu kita. I tina ke ɲa yaxe mundu al jawab. O na ti axi yaxaren dangani jaabe ŋa, o dan kuɲo, o dan xanto, o dan mama. An ga ga duwan ciru benu kodi su amina, o ga duwanda Alla ga nan butte mura nan pammi nja. Alla ga na hinne ga kine na saxen no nda da ado silami huren jule watani ya. Nga hillandi be konno. Masha Allah, wala quwwata illa billah, a ga na ni. An kina xoxono ku digamen ga na ɲa ga saha nanti a da ŋara keni ware sikkandi ɲa yi. Comme ante a da ŋara watten noxo ɲa. I go ga ni yaqqe wara, a na sahante ɲa ni. A da yaxare ke wara, wara i ta sikkandi ɲa ni. Xeyente yaxare ke da. An da famu de. Xanki na ga ŋalla, an ti ken bire kalle lay. Awa, sere ga ni, i go ga ni yaqqe wara. Awa kara watten noxonde, a di yaqqe ŋara. Hara ga na ni yaxare ke wara ndenga ni ta sikkandi ɲa yi, xo an kina xoxono nga konno moxo be. Tuwano majihabinu kuna xati sikkoncu su lew. I ti yaxare ke, a na iddan dabarni a xene. Parce que i ti mani, tuwano ntini, a haga yaxare ke xata bakka xeye ɲa ni. Sere ga na, watunta xote ga ni yaqqe ŋara sariya mballa. Ronda tini forose a sagandi. Xarono xeyendiya, a na iddan dabarniya. I do da me soxi noxunne, Hanafi ga nkon kunti katta iddan billa ga ɲemene, a wa xene, iddan ga na ɲeme, a nta xene. Hanafi, Hanbali ga nkonti ay, madamu tatazawwaj, kunti yaxare, kinen ga na wara, kinen ga kara watten noxonde, hara ga ni wara sikkandi ɲa yi keta de. An da mugu de, a warono kine ke xeyendi katta billa ga yaxini, hari iddan ga na ɲeme a ga ma yaxi. An da mugu de, a rono xeyendiya. Mali ga nko kuma jihabi ngumugu, kunti hari yaxare ke ga na yaxi, xallu jabi, wa warisati ajwaja, hari a ga na ni a ga na yaxi ya de. Yigo nga ni yaqqe ŋara, kara watten noxondi, wara sikkandi, xo an da nke moxo kundu de. Harangi danga ɲeme, an daga yaxi sere tana yi, a lono xeyendiya. Donc, surtout an ma yaxi, an pay iddan lagana, iddan palle, xeye be ga an te nukuda kemme ananda. Nga mun nan na hube ko nan ngani ta, no ko bane wurandi ga be kir non pa hamu sirde. An ga ta ga fati, an ga da sahanden payi, an da ni, masha Allah, wala quwwata illa bi, an da ni xasun cikki kontoti, bito 15. An ke ngi dayre xasu sikki hekketa de. Bo kalle ɲa haga ka hay. An kina da ŋara, an ɲi ware ke iddan noxondi. Gella ga na ɲi an ga ɲi ware ke iddan noxondi. Nki ma saxa an ga ro idda yimme wo. Non, non, non. Iyo, ayo, an kina da ŋara, an pay warande ke iddan ɲa di. Ken noxo an kina ko sakara. Xallu jabi ini hadamali awwalu. Idda hala fi ken ba gurja keta. Xasu ku sikki, ma farlan ku sikki, ken ni kine ŋa na yaxare ŋara. Xa kinan kallen ni xasu na xati bito 10 ya. An ken pay an takke baka xasu sikkin xibare ndi, an pay taxunu a xasu na xati bito 10. Bo kinan kalle idda ɲa hagari ka hamma ga warande ŋe danga idda hana ke bonno. Wa su'alu salisu, keso tumuni ɲanere, tallaqa zawjatahu, i di yaqqe ɲa wara, yaxaren kiɲi soronga. I go ken nimisi, nanti an bunu haru karage a ga di waray, yaxare ti ma butu, miti ye kande, intari ni a tan. A bara. Taxaren ti na tirindi sasa, i ga na toxo ke xanne kama nanti bara in daga sagene. I na i go naburun cagana ya ba yandi wara. Al jawabu na tanda jabe. Aha, an na naburun cagana ya. Ayan da ŋara xammata nimisiya, ala hinan cagandi anti ay. Kembire kita haga ɲa, wanya haga la hinan ɲa kumbagandi. Yo, a ga na ni de, masha Allah, la quwwata illa billahi. Ama girda nga hane ma idda ɲime halle. I gon perdi naburunga. Xa girda mattenga i ga munda nan cagandi. Amma dun ye sagandenga. On tan jaragini. An ga giri kebe la ɲimme anatu. A wa ɲi na ɲonkinu ma, an ɲonkinu ɲa maxala hay. Xanna i gon xasinu cagana ibe. Wa su'alu sabi'u, keso ɲeruni ɲa hayere. A ti na sa harra ɲa i gabu ɲaani, a ma ti saxan baano no haban baano. Bon, sere xaxi baane widi ga na munda maxa dimma sunanto na kan naxa hanne ŋe, a na ti ken nta gollini. I nta gollini. Bon, Europe noxon di, sere nga tana i nta gollini. An na bogono bakka da minna. An bawa Allah baane ko ti ya de. I wa ken noxon di, a da yaxare go mundu, a da xa ma yaxare ke deŋe, a ma kata deŋe, yaxaren coronti, yaxaren xoro, a ra nta taxuna ga duku, wanjala kunda yaxun bagan. I kun ga ken noxon di, i da mugu nanti dan ke axi be kundu, i ga na ti na kan naxa hamberta, a ga tini i nta gori ɲaŋa, a ri ka xobo i jamanen kapitalen ŋa. An ken xati yo kudaŋani, an nta gollini fontan maxa. O ku wa haban kan naxa handeŋe. An ke nta golle ŋa paw, an ke li ka xobo an da taga. Ma ti ke ɲa xilliya, xay hegale ina téléphone ne ke yimme a wara lew baga di halle koyey, ga ni halle koyey. A ken xa wotu nanti ka ke, i haban ka ke, xubu baane an dano. Al jawab. O na tan axa ke dangani jaabi. In kana al amru kama dhakarta. An ga da ko moxo be gelli kundu a ga ni, amma ti haban kanɲa, sere be ga na ho golli haban kande an ɲimme da. Sere be ga ma golli haban kanda an ɲimme da. Ala mina nga be nga saxa maxa Europe noxon di, Cheikh. Bo tumbi nga xoyina hadama xon kari. An xoxone be an ga da pasina dengena wujunun konti ŋero layi. An ga na ti ke nona maran xobo, i gonu ballan maxa. A ra wa ɲini an ke manta ka, an ke madalla fati, an xoxone ke amanu da, a xoxonon payino, xa na sigan kane, a na bara. Yogonu murtini, a yi nta gollini meya. Miski fehende, jini xoore londi, a na ɲa ga xo na ɲille, yaxambane tana kapay jini ke noxondi. Ceni xoore londi, tubabu yaxannu, siranga nta futini, a fay futini ya. An da ga na gew manga sikka soni nga xo ɲimme di hina. Nda wari, i gonu xa hay goliɲanga, i balle xalisi ke a bagay na ro haban kande. I yimme da. Haban kan golle, hamaru xobe, a sukkun xobe, a hotana, baraki duro, baraji duro, sumpu soni duro, hisiron taxu, an nan tuga do ngalla ke dunadi a laxara kane, Allah ga na dunge, nimise suntadi. Be gani haba, i halle koy haban kanga, a ɲimme da, an ga nan jonko yayi, a ɲimme da. A ga xo bannonu yogonu moxanni wari, xalisin payi maxa, i na bara haban kan tagana. An ga na kiɲe yogonu kanu ŋa Dakaro. An na simmana ku dura xa su joxe be ko. An ga na ri haban kandi, har loranti maxa. Nki maxa keɲa, c'est la honte, keɲa gunde ɲani. A ga haban kanu ku problème woni kebe i ranta goriniya. Dakaro su xobo, noxo sodo su xobo, haban kake immen xenura, ko tari na liniya. Fati xoore ga na ɲa liniya. A na ni xalisi ŋa maxa ɲimme haban kan na bara ken dabarini. Walla an ga na yogonu wari gani haban kan daga ɲabu. Ha, ke da kompeli pay haban kan noxondi. I ko xan jira ke jaragiya mene. Ke me kombo forande. Sini maxa kerno haban kadi way i go. An na kono kaptali ɲe luwaye nare. Ama wari. A ke paga luwaye ke a faso. Na kompe ke taga haban ka ke noxondi. Duna ke yo sheikhna. Na bari kike awa, har mare nangana ta ko can kusina la semaine ya, a ga ko, o na daga kane, o na ri halle, o na daga kane, njaha, a ko, ndelle anda telle. Ngala kono hube ande duwa. Haban kanu kume wacca ka gabu gabu ɲa ha ɲa ga rage nan tage. Ani xubu foranto ngidi, xubu lakkunte ge serendidi. Yo ken noxu ke, Allah wa konnoro ken noxoyi, haraga na ke ngara kaptalin ke nga luwaye narani. Haban kanun taga, ke xalisi xore karo, tu, i na yille karna gani. Kamo ko gi karna, bo seren didi. An ga kube be konkono sonin karallen ke, a na tagante, kube ke hohontey. Sere ganta, ganta yaxaru. Ke ɲenene ya. Maxa mungu an baban kanga, an baban kan taga. Wa suwaru saminu, ke si wo segundi be ga yere. Hangana sikka nan di sere dan korte, an nan xawamani ɲana, jabe ngani kebe, an ga sikka bane ya maxa saxay. Bawo an tangana sikka nanti seren dan korteya, an nan xawa mani ɲana, an gan xawa hohana be ɲana, maxa saxay. Simmay gabe gabe ɲimme, sikka gabe gabe, a xusana bakki yaxe maxa, a yaxo hoyi meheti a lew. An gana dankanaxu bire be nan danan korteya, an na girdo jarandun batten, na di karnun dabari, o ku problème ni, duwanŋu ku, annabi duwanŋu ku, o ho gabenti konno ma gana wati bire be. An xawa kunna ɲalla xenne ya soxo ba su nelle su, ku kulni sukki, ke Ayatul Kursi, Hisnul Muslim ke da duwanŋen cu ko lew. An na kun xara kata mi laga watine. Wa su'alu tasi'u, ke su wo tammuni ɲa hayeren kunne. A ti da sitti ke damma damma na terinkanan cuɲa ga do wa wa xibare andi kita, i ganta konno. Xa i kanna maxa ho tori dinanga. Na mugu de, i da suɲa ga du wa wallew. Al jawab. O na ta ŋani jaabe o da Alla ɲaaganda, ke be ga dan kite illi Alla ga ra wurgi bakkan kamma. Alla ga nta konno, maxa du horsi an ga konno. Yo, ibari su ga da sere su ga da an ga ra wa konno. A ko, Alla ga nta konno, sekkere ɲaagani, maxa ko. Ma noxu baane de, a ga na ni an ga ma ko ga nta an ke si o n fahamunu. Ko ken ko tana, ken fatawa dange te, ke be ga tawa ko foronkonton di raga, i da yitte ŋutu, nan di foren nan jiri, i sage hinu ɲaana sariya maduŋiya. Ngor non fahamunu, il faut ken na ko wa. Xa keni gundo a keta, naburin ka sarani ba, yaxarin ka sarani ba, Alla men cigan kani ba, Alla ga nta konno, maxa ko. O da Alla ɲaaga yelli Alla ga na bogan kamma. Yelli Alla ga no o da n condo men ce bati diinan kamma ma kalle. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وثانيا. Nga hillani be konnanda, ma sha Allah, ke be ga dan kita o n tatu, ko watu ke nanti dunan problème ɲa. Duna problème ɲa haga dan kita, dunan problème ɲa, laxaran pi ken be mene. Nanti o junugun xibaare ken peti wo. A maxa wa sere ga hammin duna xibaare, manga karu nan tandi nan ga bonno dai. Ken masibon xoro ni de, Cheikh. Ken masibon xoro ɲa ni de. Bal, sere be ga na perdi an duna su lew, Alla ga ra ga siro an ga ɲe, an nan xawa Alla tigan. Surtout, o nta an xibaare ke tu, xo woto an xibaare higa xoro moxo moxo, kalle kembe, ko an ɲimme hare message ŋaro. Hillandi, o watu nanti watte xa he. Ba man kama digamu. Wa thalithan, sikkandi be nga konnanda, ke be ga dan kita o n tatu, xa hoda soron kita gan xotoya. Wa rabi'an, ke be ga dan kita n tatu, xa nga na xa sandi be konnanda, neman wamma ga Alla ga di kinanga kunɲan puno, kasara ke be ga dan kita. Wa thalitha, nga yi sikkandi be konnanda, sabunu benu ga komen nemana, masibo nga nan gira duna noxondi. A ga ɲa masibo suwa suwa. Ke be ga ra wande mana, an na muɲi a kamma hohana, an na tunanti dunani an ta dumene. Wa thaniyan, fillandi, an ya'rifa anna dunya hakadha haluha. An na tunanti duna ke moxon payi kundu yimme, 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 yimme. Duna moxon ni ke ayi wo sunon do hammin do problème. Duna moxon ni ke ɲa yi mene. Wa thalithan, hi sikkandi be gande wana, xibaare ke ɲaana honne. Annabi ɲimme jaabi fajiri ŋa ra kannun pillin baso duna, a do hoho ga duna noxondi. An toro ŋa di, subuha ke hedi, i ga na salatun xiri, o ga arkan deppu kubenu filli sallini, annabi ti barajen nan baso duna, a do hoho ga duna noxondi. Bon, surtout fajiri n jalle ɲimme. Neman cuga maxa, an ken kannandi nan na maxa daga bano dunan xibaare ɲayi. Warabiyan. Hina xatandi be gande mana an na tunanti soro, i perdi yonkinun ŋa, i perdi naburun ŋa, do ke dina batte. An ke na maxa perdi do duna xibaaren batte ŋa, an na xa perdi no duna yi, do laxara batte ŋa wa xamisa. Hi karagandi be gande mana honne baka xibaare ke an xa na ŋure haye. Gellan gelli yogo an kane, an xawa yogo kane de. Wa sadisa, hi tumundi be gande mana mujini xibaaren ŋa, an nan jonkoy katta Alla duwan ɲempo gabe. Wa sabiya, hi yorundi be ga problème gumen ne mana, na honne be ga problème ke toxen ŋa, sadaxin ne, sadaxan na ali bala ɲa daga na wurgi. Wa samina, i segundi be gande mana, honne bakan xibar qiyamul layl udun cikke udun nahira. Wa tasi'a, hi kabundi be gande mana ho bakkan problème kuwa, da'wati dhinnuni, Yunus bun Mata, a ga dadu hitta hangen noxondi, ɲaxi ga daraga na tola ga ti, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin." Duruxutu ke daxandi de. Hari soxoba kame ne le kame ke daxandi ya de. Na taxanna hay. Sakkati kemene uruna xanen kemene. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin." Ke problème ndo kurtu xarta ni wurgi. A do ya dal jalali wal ikrami. Ke ɲa yurdu ŋa na hay. Ya hayyu ya qayyumu a ɲa yurdu ŋa na daga nan nan daga na hay. Xasun jatu. Wa ashira, hi tamundi be gan xawan ne mana. Nanti, masha Allah, wala quwwata illa billah. Problème ŋa nan kita, honne mbuga maxa tora key. O na tu nanti Allah honoyi, o na Allah da yere, o na katta Allah yi. A na ho dabari ni o, Allah na ho ɲa dabari ni toyi. Kebe gallinga da. Ma kundu he sago na Allah da jalla wa ala. Hi tammudo ba nandi be gan xawanande mana ke xibare. An na tu nanti kamanen ŋa maxa, a gan terin kana an ni ɲaga. A gan terin kana an ni tirin. A gan terin kana an na an pammin koye. Hayandan taganna ya bata hohona ya maxa. Maxa mungu bay tan kangane. Nke taganda nan ni Allah. Nke kamanne ɲa ni Allah. Yaxaru morin tore. Nke taganda nan ni Allah. Nke kamanne ɲa ni Allah. An xa tagandanan ni Allah, an kamannen ɲa ni Allah. Fa'ilatun, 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 fa'ilatun. Kittu usula, Maqama Xadirinka, kittu usula be baliya, min waqa'i shammiriya, wa azura sijina lawla, hakimul Iskandariya. Wa thani ashara, i tammundo hillandi, a kallen cimmaye, an ga na kallen cimmandi ta, an munguno duna xibaren ŋa. Problème su ga maxa mungu day. Tammundo naxa dandi, an na tu nanti kanu i gabe ke do joti i gabe ke, a do sabari mbalaxu ke, ke lanta Allah kiten bakki moxondi wo. Ke problème be hankamma kundu de. An ga ta Allah nta konno, xo ga mande mandi na ŋa bonno. An ga na hawje moxo wo moxo, ke lanta Allah kiten bakki moxo. Be nu sarno nga fati ga wu, i ga tambi ma kuruwa. Sarno ngiriya. Sere bere men ga kume baki ŋa, an ga suno, ken da baki nkinaye. Sere bere men ga toxo killende, an ga dalla sonkoro, an ma kuru. Allah mege giriya. Allah moxon pay ke a ke mo weru toxo a kitte ɲa di jalla wa ala. Wa su'alul ashiru, ke su wo tammunde ɲa hay. Wa su'alul ashiru, ke su wo tammunde, a ti habani koduwara. Kan ɲa maxano. Ara ka ke taga kombo 12 wa ni. Sine to a na raga alwaye ŋutu a da nan. A fati 2013 ya. I gida xoro ɲancage daga na ka ke luwaye laga sine so hari koporo bane. I ma wari. I ga na ra i ga mati ma xalisin kitande, i na ta bo kundu, a ro kundu. Xo nga na muku ke ɲaxare, a do na ta borata. Al jawab. Na ti jaabe ŋa, rahimallahu walidakum. Allah ga na hinne ga sarna i ko ke. Ti Allah hinne yurwante. A do silami hurencu lewwa thaniya. Nga hillandi be kono, ken kanki, kuduwanu nu do Kongo ni do Angola nu, a ga xo nga kanna kunga taganden ŋa. Xo sere na kan xobono a taga. Ma, ɲonki ɲama sago kun jamanu. Garanti, an mar ken kote i ko nga di daru, daru min fata o ma Kongo, ma butu wala mu kunun cukata, ni kanun bosiya. Nke ke maxa ken, ken ke, sere nga da kame xalisu kita. Ku Afrique ɲiɲu ku, luwaye ŋutu. Nanti ka ɲiɲen xobono a taga. Ma kabiya, I don't know why. An ga ni Europe nu, i su ni kafirunu ku, xa kunkun ŋa seren kentu, nanti ke ni sere ɲa yi, droit de l'homme ni ma ku kun kun do, nta duga kondo moxo. Ken ɲa ni ke kanundi non ka xo be ŋa lew. Wa thalithan, nga yi sikkandi be konno, xo ga konno tusiru moxo be, wa gira konno tahana ke kun, xe nabure ɲa hay ke wo. Xa abadan ke ka kun, xe nabure ɲa ni xoron kanan lay. O maxa xen nabure ɲiga. Hari sere ga na sere baane xalle ɲiga, kanuye ɲaane. Surtout ken ke jaman ka hon xalle xe. Xasu tampiye. Allahu akbar. Xa muɲi xa sabari. Xa muɲi xa sabari. Ko be ga ni nga ti xa muɲi xa ncabari. Xo nga gira konno moxo be tahana ke. Ke heti xa baane de. Ke xa ni kamu texe ɲaga yanqa. I ga taxu hurebe xari sinda Fatiha le, Allah yimbe a na haqqentu. Kebe ga ti nga, sebe ga ni nga ti xa muɲi xa ncabari. A xa ga perdi xa haba kebe, ken ɲan xoto, a xa haba dan ke xe. Sabu sikkandi be nga ti xa muɲi xa ncabari. Sere ma sabari an ga muɲi, an ga nimisi, a ga na an ga muɲi ti Allah. Sabu naxatandi be nga ti xa muɲi xa ncabari. A xa junubunun buru xe, boy da xa toɲa gella ga ni ga taxiriya. Sabu karagandi be, nga ti xa muɲi xa ncabari, xa ga na ɲa fitina ŋa sasa, ho tallan kappe doren xotiye ɲa, sumpun xa na le kutini. A xa perdi xa habay, masha Allah, la quwwata illa billah. Xa perdi xa haba xeye, a xa perdi xa sumpun xayi, amma xa gaba buru. Ma kembe, sabu tummundi be, nga ti xa na muɲi xa na wara Allah, anti xa haba fatiro, a fatigel 2013 ya, na la wara irigi, a xa ma kara de. Xa ga ma ko be da, seren ta hara tunu, nanti xo i da xa xeeri na bure ɲiga. Sabu ɲerundi be, nga ti xa na muɲi xa na ncabari, xa gidanu kuwa di yagun nan toxo. Ya di yagun nan toxo, ya di gaccen nan toxo. Sabu segundi be, nga ti xa na muɲi, xa na ncabari, masha Allah, wala quwwata illa billah. Bo ku na buru ma xa hiri. I ga mi kina xay duna. Hankanne i ni kina xay, ken ni xa ga ma yampa de. Xa ga na yampa yimme du, Allah ga hobe sagana xa da ku na buru batten noxondi. Allah na tu. Xa kun da ken paxentu. Sabu kabundi be nga ti xa na muɲi xa ncabari. Duna taralla tu de. Duna taralla tu de. Xa nta tu hoho wa ke halle. Sere sunta tu. Yo. Wa su'alu li hadi azara. Ke su wo tammundo banandi ɲani key. I sallini almami ɲa halle ba ti, sago hon salle ɲani keto, a ba almami kusa sujudi dingiran xara, a daga sujudi. Yaxarun ŋa halle, i kun ŋuru ko, i kun ma sujudi. A kusa ɲa ga complication mata, almami do almami hallan kon naxa. Aljawab, na tanda ngani jaabi ŋa, normalement, Qur'ana sujudi dingira, sere ŋa na xara farlan callundi. Sakkanta ga nani gundo. Gere simma an nan danga yam pasanguntaw. Kuro pilim palangi maxa daga ro almami no sallalle monna. A ga na sunka sunna hila ɲa ga na ken no pasanada. Ken ko wasu nanti ken ŋa o do Qur'ana ya, o way Qur'ana suwa yankandini. Xa ga na farlan calle tana kundu. Surtout yogonu ga ɲana moxo be. I ga na Fatiha xara i na sora ke i na ayan xara ma ga gillo. I na ri sujudi dingira ŋa ken pale i na daga sujudi. Sere be ga nta moxo ta, an ken pa simana nan ta daga urko wa, an ken pa urko ŋo, a ga hime lan kisine, ko an bagara ko be kundu jonan ta na, nan ta da yaxarun kita halle. A do ke sujudi dingira ke ti wajibi sunna ɲani sa, sunna be ga pilim palange ɲa wala almami hallan kon naxa. An nan danga i fofon tay, wallahu a'la wa a'lam. Yo keta, kede gel kita kundu sasa, anta torane gilli ate na wardo almami battenga, ba'da antiya, qabla antiya, almami ni demana ke ŋutuwa. Wa su'alu thani ashara, ke so tamu ni mbado hillandi. Wa su'alu thani ashara, idha kana inda ar-rajuli imra'a tusalli bismihi, famata, fahal ta'taddu wa hal tarithu? Yaxare ga na i sasa, sere ga na i sasa, yaxare wa maxa wa salli ɲi tan toxon ŋa. Ko sonin kare ga tini, a kaccen na ke yigo wa maxa. Walla salli ɲi ti ke yigo wa toxon ŋa. Yigo ke ga na kara sasa, ke yaxarin dambe, a warno kaccun ŋa ba, ko a warno edda ŋa ba, a warno xeyendi ba, al jawab. O na ti jaabe gella a ga na yaxu ga no, a ga na yaxun ga tahina xa. A ga daga na wuyi a banŋe. Walla yaxun tahina xa. A ɲi daga na wuyi a banŋe, xa lampu yelli, xoro yelli. An taxa daga na wuyi a banŋe, a ma wara. Yigo ke ga na kara. Yaxare ke rono kaccun ŋa na xeyene. Xa ga na ni xoyi ga ti nan salli ta toxon ŋa. A salli ta toxon baane ya yi ta. Yaxu ma tahina xa. Ken ken ni o soni galla daɲe. Est-ce que jare wa ke ŋa yimme? Konta ga ma salli ti sere toxoy problème ɲani. Pakille men tay. Yaxare ŋa na xoro a dangi yaxudu, a ma la hiyaxini. Fofon tay. Walla ma kine kita. Nanti ma ga ntaji ti igo toxon ŋa. Ah non. Ken ta kamma diya kuya ide. An da kitabe sudi nan diya yaxare ŋa ma salli ti igo toxoy a sallen talagana. Kunku no ladanu ɲayi, ladanu be no na ɲi ga tagayen ŋa. Xa xo i ga tini kaccidu ɲaxare, a da yaxare ke kina Fatiha ken da yaxi. I na ti kaccidu ɲaxare, i na ti sagani yaxare, i na ti jonkalle yaxare. Yaxare ke ma legi kattay, a ya daga na yaxare ke sagata. A na daga yaxare ke kotonŋu ya banŋe. I da ɲa keta koye su ta baane ya ba, koye su ta hillo ya ba, haragane koye su ta baane, haragane xaso su ta baane ya. Yaxun ga tahina xa, ga daga na wuronŋu ya banŋe, a yaqqe ɲani, a do yaxaru benu ga maxa kafe noxondi sumbana, i rono kaccun ŋa, i na iddan dabarniya, i suwana xeyin taxandini. Wa su'alu thalith ashara, ke ti wo tamu no sikkandi, a ti ɲi urun nahilene. Ken bire ni mondoro ɲana gena, mexen ci ko 3 heures du matin, i gilliya, i ga urun nahilene. Yalla mbatten ga be, Qur'anan xaranŋen ga be. Xa sasa kumpo ga be i dugutiya. Kumpo ga be sasa i dugutiya. Urun calle lampi maxa, Alla mbatti gabe a ɲi maxa, a ga lampi maxa. Aljawabu na tanda jaabe, nas'alullaha thabata ala ta'atihi. O da Alla ɲaaga yelle, Alla ga no sabatindi Alla batten kamma ma kallen galloye. En tout cas, diinan ken po dumante, Alla faranna ke ɲamunda, sallallahu alayhi wa sallam. An ga na bati moxo be joppa, an na dumani nan toxo a kamma, hari a ga ma gabo. Kana ahabbu dini ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Annabi ra ke, ni ma sosa ke ɲa ko, Ummuna Aisha ra ke ɲa ko, annabi hadisen noxon. Nanti annabi diinan po xanunte katta Alla, annabi de, kebe an ga duma a kamma. Hari a ga na ni arakanno hilli baane ya, an ga kuɲa kinni ulluha. Xan duma kamma, ntaxen nan maxa ma lojuru ma terende. Aha. An ga na kawanden teri n ga na wurun cal. Ga na dalla na munga, ga na kutte ɲa attaye girinde. Ga na jahannaba xibaren ko xadi, kumbi to xadi. An na xaye honne xadi. Ga na dalla xadi, an na kiso. Yo, an xa dan piyohi, an xa n pasu ke ken be ga nta xaye, an toujours a ke ŋa hinna buxa baane ke. Wa fani nga hilandi be konno, sabu be ga ke moxo sabun, a ni seren na ɲi Alla batu yogonu kamma na ko siri wara. Ko an da ke moxo jo, a ɲi urun jalle nga nda wara. Kebe gara ken cabu kasratu inshighalu bid dunya wa humumuha, duna hamminu, duna sugula nga boye. Ken ŋa ke sabu. Sere nga ne ho ga na kahu an dunan cugula. Ho kahi an dunan pammi. Koren dalla ngabo. Kiten dalla logo. Likken dalla mpumu. Alla ga mande ma nga ɲi urun jallu be yurdunu janna ma. A na nda harato. An na urun jallu ku dabari kendo a na hotalla maka maga likken ŋa. Wa thaniya, sabu hillandi be gara wa ken cabunu sere nga ɲi Alla mbatu be nuwa, an na ko siyogonu wara watte. Xa watte ɲa ga ne ken ke ma tore, bo hadisan da ken ko, sere be ga na ɲa nga urun caji na nga na wati, anga tampi, anga ma dabari, Alla na marajin ca hananda. Wa thalitha, hi sikkandi be ga ken cabunu kasratu dhunubi, junubunu nga boye. Junubu nga na gabo, hada men kamma birenu, Alla barkini a do kuteyen naxa, Alla barkini a do batiyen naxa. Andoro ngadi, batiyen nga na gabo, Alla na barkan do kuteyen naxa. Kuteyen nga na gabo, a na barti an do batiyen naxa. Allahu akbar. Ina Alla gano ya Alla, arna kuteyen lagana xoton do maxa nan xoto ho xoten. Na batiyen no ndo da warabiya. Hina ga tandi be ga ken cabunu. Alla mbattu nga gilli sere maxa golli gabe. An ɲi urun cajini ke tan ko saro tu hakkaten xa. Kakira martonga. Ange la urun callini. Wa khamisa, sabu karagandi be gara wa ke sabunu. A na yi sere nga ɲi Alla mbatu be. An na ko sa kori ɲana adamun nawmi bakkira an ga nta ga sakka hane. An da mi sakka hane an na giri won. Sa san ta ga sakka hane. Ange la giri won. Hurte hilli la hajiri bane. Kiyem bakanga kare gode. Wa sadisa. Hi tumuni be gara wande mana, i ga i dangin kan billa ga xenxe nan no xompa ga tep nan caxu, an ke nan la kambu urun salo, na Alla ɲagana, salatu khairu ke maxa an ken biri. Wa sabiya, hi ɲerundi, kallen ci may mbalaxu, sere nga na kallen ci may ngara, Alla mbatte loxo nan maxa, xangana ho ka kallen ci may nga ta, tubu ɲambe na ɲaxon kane, Alla mbatu na yambe a ɲaxon kane. Wa su'alu rabi ashara. Ke su wo tammun babe na xattandi i do soroy wa ngole ɲanga i fatoron caxunte ɲi ya di denge gole ɲa dingira tanay. I do soro wano nga normali may na lernu segi ya gole ɲanga i do tugana ke ɲa 8 heures de temps. Xa soro ku be digame kamma, mati kafiru ɲani ba kunna ernu hilli ba ne ya gole ɲanga kutten cu masala ngeta, patron ke na lernu segi tugiya. Bon, yala humma ina ke ko patron da ba nanti ke silamaxun tar ngene ke a kono da ke. Kono da nanti ke ali hala wayre, an ga kan naxa nanti wa an toɲana. An maxa daga problème ke ɲanga, an nati anan dema golira tanay, parce que wanno ku kori ɲana dome walla moxo tana, moxo tana. Bon, tubabu ngen ga problème ngene ke be ngana sere maxa njehi nanti maxa ko, bon, nanti maxa ko na kamanda ankara. Awre bagan na hay. Ko ga sehundan nanti, Moussa Kamal, il travaille pas. Tout le temps, il est en retard. Mais tu dis pas, hein. Voilà, tu le demandes sans dire que c'est moi qui t'a dit. Daga mpa jingo ankara. Awa jini kari an da ko ɲi da. C'est Mamadou qui m'a dit, hein. Bon. A ɲeme. I ga problème gagné. Il a de hi garder. An ba konni da, walla ken ga nta, Alla ga nta konni kunda, Alla nta konnan pataronda. I ga na ɲi taxu nan ken da maxa taxu an ken na gole ɲa malle nu inci ga ntimme. Wa su'alu li khamis asara, tirindi tammundo karagandi ɲani ke i ma. A ga yaxare ɲani, a ti i ma jarabi ti maxa nje, maxa nje ne, a duri. I ga na ti i ma, maxa nje ne ma ɲa de ma, maxa xanne mpaga ju, ken xana ila torno ga dana butiya. Ina wara ba. Al jawabu na ta nangani jaabi maxa nje hende, sere gabe, gabe, gabe ɲan jarabi tay. Sere gabe ɲan jarabi tay, maxa nje hende. Serlo barajin cumunu, a na dagi huturin kutu, maxa nje hende. Kambara, hari sunka sun cumu. An bay seren ŋa labiton cikki sumen ta kennama, urna hilan ta kennama, ulluhan ta kennama. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Xa a kay, maxa nje hende ɲana kahenga. Lagarun ŋa kiɲe gonu ku maxa degerey, inda simina nan da haramunte ɲimmen. Xa haramunte ni, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Siri gana hoda bari a ganta xa wa daga kada no dun kulla ko addinu nasiha. A ga na raga ando baraje, a kamando baraje, a ga ma raga ando baraje, junubun tanga xa maxa taxa hallenga konno. Maxa jende ga bande ɲa. Junubunu benu ga ngaba ɲana ka ho kedi. Ah, no, sasa me gata ken ke. Junubu be sun gaba ɲana. Yo, bo jabal la gare ɲallanke. Wandi xalisi yige, an gabonte ho gabe. Yaxarin pi, an gabonte ho gabe. Maxan jehende, kafiraxu, sarna kute, ndanda duna jenjeya. An ke nga da Alla kuten xabila su wari, an ga na soron kahume, an pay jama gabe, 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 gabe ɲa kita. Maxan jehende muna ɲande. An pa ngolli suru ɲa kinna kama nga nga nta ɲana xala. Hillandi a ma mulli ŋara. A xa maxa wara de. A wara na duwa da, a ga na maxan jehendi maxa kahay. Wa su'alu sadis ashara, tirindi tammundun balo tummundi, i ga leminen kara birebe, i ga da gunnendi de xalisi yo ga sagara i do xalisi keri kanundi. Keta xalisi gume ke, hungume ke bogu. Nanti xalisin cankiya de, i ma wari. Awa, i ti wa sallu balla litini, sallu balla. Baranke na ganni bingo yere koy. Sallu balla. Ma kun ga hinna diwo. I ga ko no, i ga na raga de. Akhi bari, jinna ɲani wo. Ko ti ɲana, an daraga na, jinna ɲani. I ga mbada ma wari, nda to ko mu kunduwa. Xa benu ga da masali nda. Witi gonde me ɲa xa na yette. I ga ko no a ga tigi sere su di. An ga ɲini xasun ko maxa. A kama nga bugu de kille su xayi. A da ga daga noro ken killeya. Sangallun kamma boto laqu daga na. A konti manga tam. I ga na sallu ballan xibaren ko i kanu i daga xalisi ke mulli ŋara dingira be xirise ke ga walla. Ke xirisi an dilla sama, an na do xa haba yi ba. Xa daga mulli ŋara, xa haba killendi. Ma xalisi gume ke an na do ke ɲa yi, xa daga an da simman xawa an ga do xalisi gume ke. I daga mulli ŋara dingira be xalisi gume nga walla. Allo, Alla xalisi gume ke maxa wari, sere tana nda wari a kane, ken na xalisi ke wutu a da daga. I di kun katu, katunde xote. I tondi a de. Bon. Hi halle keta, i ke daga ko yaxare gola. Ha, i ti ku haga do katu kundo xa, xalisi ke ku daga saxunde xirise ke dange killendi. Yogo anda wutu. Pidi kun kun katu keta me ga dugu taniya. Xalisi ke tugande, awa jabinte ɲa pinni kunŋa i na xalisi ke tuga ba. Ma ayi, i kun kun bari xalisi ke hindiya keta, kebe ga lagara wutu, ke ɲa na tugana, i nta tuga de ga da wutu. Al jawab. Nati axi ke dangani jabe, nda tu hudi gari gara katu. Sallu balla ke da xara ga kendi ba, a ga norole manti ga da xalisin jagondi i gon dangi, a killen noxondi, ken ɲa ken bire i ma sallu balla ɲetu. I sikka ga ji nanti xani ba, ma ga da ko nanti xani ken bire ani gara ga katu. Nga hillandi be konno, bon, a ga na ɲi ke ga ɲa xa ga tugu nan kara, xa ga ma balahi. Bon, la'alla Allah, xa ho siren do kilu taxe nga hobe di, xa da ko xalisi gume ke da. Nanti ha, n baba kari, gelli gelli ken jene, xa sigo sanga gun, an gilu ŋay, a han gilu ŋay, o ko an da wutu. O da gari, o kanu sallu ballan xibare key, o daga saxundan kane killendi, xanke maxa wari, yugo tana ɲilla wutu, o tora ke ɲa ko nanda. A xa na xa sumi ka gay. Arwa yane mena ko selle mu ɲamba ken ke daga an bo maxa. Gella ga na a kama ɲimme gantano, a xe maxa ndalle mo be nu gano, xa na koni da, a ga dina me famu. Kudo kilu kena tallantaxu, ba ga ɲa wandi xallin maɲa. Allahu a'la wa a'lam. Ken bire ke daga guɲa ha sankara ke da, parce que hobe gana xagunga xawana sanka, a ga da xalisi ke wara no hube, a ga da wara dingira yi, a ga kasara na nonga. A ga ɲa kinna yimme, a ga ɲa kame hohoy, a ga ɲa kinna yimme. Xa keta, xa ga ɲa sabona, xalisi ke ro dingira yi, dingira be a ga kasara ne, a mara kasare. Xa kunda ga saxundi, yogori kendi hajun ta kunga, xa sugume ke xa hajun de, hajun ni gay, a da daga. Xa kundu ade. Wa su'alu sabi'a asara, ke si wo tammundi ɲani ke a do ɲerundi. I da mugu nanti suratu Yasin, Yasi sora, sere be ga na tanga, a ma mungu da i ma ga fatini, a da fati, nanti ya kama ga na kara, i ga na buru, ɲiɲen ta kasanke ɲigana. Al jawab. Wona ti axi ke dangani jabe, ke digame wo tagaye. Ɲiɲen na kasanke ɲigana. Yasi soran tangande, bal har Qur'ana su sora, har Qur'ana su tangande lanta, sere kasanke, hore kasanke kabana nanti ɲiɲen ta yigana. Amma nanti karisa, ɲiɲen ta karisa yigana. Ande ɲimmon xoni ɲiɲen ti yigana. Seydin puru, beru ga kana karaji hadin kure, har ken xa tuwano go nati o maxi su logo. Seydin pure be, seydin puraxu nga ragi a ga xalasi, ɲiɲen ta yigana. Jabire haba, saywa ɲani ke, radiyallahu anhu wa ardahu, radiyallahu anhuma keta. I ga ra habin fatindi Uhudi, i ga daga buru. Na timma ma xasu tummi halle yani ba, xo a ga Buxari moxo be. A ti i ga di haba buru dingira be yi, non ma gemeya, a daga jaba. I tara fabe ke foro xay, xay, xay ɲaani, jogi ke xay, xay ɲaani, xo a ga jogi a kota. Soro wa Alla kara ŋiɲenti gana, Seydun buru. Xa nanti sere be gana yasi sorantanga, Seydun pure a waxo kasankenta, ŋiɲenta kasanken ɲi gana, ke digame wa tagaye. Wa su'alu saminu, ke su wo segundi be ga yere. A ga ti da mugu ma sere bane ke yani ba. Nanti Suratul Jinni, qul uhiya ilayya sora, sere be gana tanga a Fatiha ma mungay. Inta yangan xatana i xaburandi. Aljawabu, na ti jabe, o ga giri ke digan bane be ga tagaye ŋa, o hay ken digame pusene a honne tagaye ke, yani ke gana place kita, o na xusi su karindi me, bo ke digame ga hay tagaye ɲa. Peut-être Tabarakallazi sora. Suratul Mulk. Ken du wa koɲini. Nan di be gana tanga. An ga kisini xabura ɲangan xata. Xa qul uhiya sora nan di sere be gana tanga. A kama an ga kisini xabura ɲangan xata ay. Xabura ɲangan xata n cabatinten ni Qur'ana yi, hadisu. Sabunu ŋa no, i ga ra wa sere tangana, xabura ɲangan xata duwanŋe, gellan be nan danna Alla ɲaga, a nan tanga xabura ɲangan xata, filla kappen ŋa ra, a wa n tangana xabura ɲangan xata, Alla xoson ŋa ra, a wa n tangana xabura ɲangan xata, urun jallen ka hanki temaxa, a wa n tangana xabura ɲangan xata, saraxinden ka hanki temaxa, a wa n tangana xabura ɲangan xata, Qur'ana xaranŋen ga bonni gellan be nante, a wa n tangana xabura ɲangan xata, a konti manga tampi. Xa nanti qul uhiya sora, sere gana ken tanga, a kama, masha Allah, a wa kisini xabura ɲangan xata, sere gana kara juman kiye, ma juman ŋuro, a wa kisini xabura ɲangan xata. Sere be gana ɲa Seydun pure jihadun kuren xalle, a ga wa kisini xabura ɲangan xata. Leminen buccunu benu ga kara balahiyen kane, kun kisinton ni xabura ɲangan xata. Annabi ɲimmu kudo xey faga ku yimmen, salawatullahi wa salamuhu alayhim, kun kisinte ɲani bakka xabura ɲangan xata. Boton tangana, boton tangana ni ko ga na daga jihadun kurendi, silaminun christian na sere mulli ŋucuna mulli xey, anda kafirunu ku debe ŋa an daga concolondi, nan dagi xibarun payi, a na ri gundon be royi, be ga na dunŋe ken gollay, an ga daga kama an ga na kara, ke kaman xawa kisini xabura ɲangan xata. Wa su'alu tasi asara, ke su wo tammunnu kabundi ɲa hay, a si daga taxu taxura yego way, ko masala laxe yana su hadama gun cuga me ɲinino. Na paraki ɲimmani ke ta wonta tume, paraki mani, paraki. Yo. Yo, ko taxura, jarda, Faransi na ngana, anay sakkante tewoye ngana ri ke ta jardandi na taxura lono. Taxura ni toxo ga sini geto. Soronga me ɲinino siri. I kere ga mullin taxu sese go kamma, ɲaxa xalisi ɲa hay, sese ke wure i ke ma. I go li taxi karanga. A ga taxu taxu sa xalisi ke wure, a tanke, a ɲa honi ke xalisi ba. I watu kati ho, i ti yobo i ya honi, i an pake toxo i ya honi, yampi moxo. A da xalisin kini. A xullen ŋi da kat, a xullen ŋi da kat nanti fofe. Xeyti ya honi. I kanu Alla yi me xo nanti xalle heti key xa inti xadi xalle he xadi. I kanu Alla yi me xo i nanti fofe. Ki gari simme xadi ga nati xadi ho he xadi ken xa maxa daga ya yagu ŋa maxa ti jaxa. A ɲi ke ɲagu tonno walla nati he. An pakato i da simmi xa i ke xalle heti key. Xa ga da ken o ga sinne ga ti taxani. I da katu. I da xasi ɲinga. Al jawab, jabe ngani ho be yere, illa kata ken dingiray. Na soron tirndi. Ho sanko koy ke dingiray. Sere ga nati ho sankiya nati mani meni. A ga na xalis ke som munko a ga Qur'an na kat nan da yani an ni kira. Khalas. A da wa ɲi nan na kama ŋa Alla, a ga na wucce nga ma dalla buru, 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 buru. Gella nga ma kama ŋari, walla wucce nga dalla moxo buru. An bay xasin ku sadaxini anni, anni ya kama nda barajan na kina kama. Wa su'alul ishruna, kesi wo tampillandi ɲani key. I goni ɲanga bitigi yigo wali, sere yigo wa bitigini ma, amare me ani keta mungu do, kesi wo ke joppandiranga. En tout cas, i kahi sere yigo wa bitigini noxondi, i ga de mana jagondini. An na famba. I ma tuga do ko de. Ko nan tani xasun tugana ay. I wa de mana jagunde key. Awa. I wi ge yumma ka bitigi kedi. I wo ɲa gana xalisi wutu bitigi ke na ɲaŋa i hajun ŋa. I sigire ti be i ga futunu, i na wutu bitigi ke ya di. Bitigi gume ke ya ga ɲa ke su a ma hoho ko. I me Allah hina xurayi mundu gella a ga na a ga daga walla a ga ma daga. Aljawab. Nati a ga kena ŋali nga hoho na be kono jabe ŋa hina. Sira ke wara. An ga tanga sira ke be hutunu. A ɲa ɲimme xalisi ba, a ɲa ke bitigi xalisi ba, sira ke ke mbugo digamen de ya tam. O na sira ke kiten ko. Tora be ga yi o da ko. Xalisi mbonon de ɲa. O toran kiɲana sere. O toran kiɲana sahan. An daraga na sariya laxe. Wa thaniyan, nga higandi be konno an ken do ke dan ke golli moxo maxura de. Xa sehe xo kamma. Bire wacca. A ga na ɲi xo sere di haba. Ok. Ken ke malla xarle madi xaran moxe. Ok. Xa ga na kumputu, an da n xawa digamun haqqe kamma. Xa ga tonon taxandini moxo be, an xa na nanti ke haqqe ken ke ɲaana nda. An ken kisiyen na ke ɲa, a xa kisiyen na ke ɲa. Xa ga na an ken goni ɲaŋa ta tuga don damma, an ga ma mulla an ken xa hammi ganta, a xa na ho kita walla xa maxa ho kita, an ken ke na bufe yani ta. Ke ɲa na ho siren. Bon, an ga tanga buga su tubinu wuttu biti ke di, an ga yigena di, an ga xa sego wuttu, ayi walla wa kurunu, ken pagara koy nan da duŋeya. A ga maxa duŋe, an ta kurunu, an ta ŋalla nga ku dabarina ga kurunu. A ga kuru tan, ken da koy nanti, haga duŋa maxa ni wutuwa. Xa xo perde mbala xundo xalli kisi manxaŋe xummane, xa da haqqe ɲa ko. Xa digamu haqqe kamma, a ga haqqe be kinnaŋa, an na tu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.